Nelitum ladak Howraghat LAC pen patir piponsi ladak Phuloni along labangso sit-in demonstration kedo nangkok athe abangke lahenlo, je Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum rat aphan chechaklo lakh isi patta akejoi pen keronji. Halabangso alam alanglitum paklanglo. Lapen halabangso alam kapaklang pen non kacheplangthu abangke rong along abangke xerox mate duplicate apatta keron abangsi alanglitum klemthu rong. Lapen patta keron nangji komatlo, lake proper haladak NC alongle ma mate cadastral kasurvey tang alongle ma, halabangso abang itum lang pame nanglang. Lahai langle pinpen blank copy rong ajo ron amat, rong adokan computer along xerox kuri amat, la BJP a-workers atum longle mane ke chiri pho, mane ke chiri phli lapu toklok lok chot ke lake longle patta pu ilitum hok un-e. Lasi nelitum jongdunji, la BJP atum ke fill up tabret, adak number ta ave, thangta chechinine, lapen mondol atum jongsi survey damdeplo tangte dak number kosonlo chechinipo. Properly ke chechinine, laso apotsi lake duplicate patta keron abangke alanglitum ington nangkok. Lasi nelitum jongdun ingtung. Nelitum ning hang bele pini kachesong kali. Rat atum nangkapachini, rat atum kepho, rong along kepho alam kachini pensi nelitum labangso rat apharman si itum pini karjap nang. Lasi nelitum aphan nangkejong, kali kalang ta nelitum aphan criticize pu, labang le nelitum dak keklem kali. Nelitum ke rong along kopima kesung, rat atum aphan kopima kapamanghu, la ahok alam ke nelitum ke media athengno no, press athengno no, no hok nelitum lake pachini vekpo rat aphan. Lahenlo. Duplicate apatta keronpo angthek kelong nanglitum along do-ik ma? Nelitum along non mata ajak ta paklang thekji. Longdunlo, rong asor amatsi nelitum aphan nangpaklanglo. Labangso a-form amatsi rong asor aphan patta pu hoksi ronlo alanglitum. Lapen labangso apatta kepi ke dak mondol atum survey damsi, pan alongle, pan alongle aphai pu ladak toksi, pan an a-revenue kepi nangji pu kadokave ta itum dak tok pensi, dak ARO seal do nangji, kadokave do-et nangji. Seta lahai avepinsi BJP a-workers jongjong atum computer along pen xerox koripo lapensi fill up pibom, lasonsi pibomlo. Lasi lason asai abangke ilitum klem nangne lalo. Lasi jongsi klemji pulo tangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lake thedung ajakong do. Lapen ilitum Land and Revenue Office, ilitum dak mata Circle Office do ke lake. Dongkamukam ta itum Revenue Circle Office do lake. Mondol atum daksi do-etlo mati. Longle kapalangji, longle kapapunji ke alanglitumsi keklem nanglo ke. ARO officer atum pi aphanlo ke bi ke. Lahai kapalangji aphanlo ke mati. Non ke ARO alar, mondol alar ta BJP rong a-workers atumsi kipi keklem pulote lake chokchepik si alanglitum keklemlo. Lapen purthimi akemang di amen ke-irpon jumesen lapen nelitum ta chedondun, chekroidun, purthimi akemang amen ke-irpon alanglitum.